Majelis yang dihormati panel juri yang sentiasa bersama dengan Panji Keadilan, saudara-saudari, Div Kohormat serta warga intelektual penerus wawasan negara. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Alam adalah segalanya. Begitulah tajuk pidato yang bakal meniti di bibir saya pada hari ini. Sebelum madah bersulam indah, sebelum fakta menyusur kata, izinkan saya mendefinisikan tajuk pidato yang bakal membina modul pidato saya pada hari ini, agar yang gelap diterangkan dan yang salah dibetulkan. Hadirin yang saya hormati sekalian, alam sekitar ditakrifkan sebagai segala sesuatu yang ada di bumi dan di langit. Manakala khazanah negara bermaksud hutan yang merupakan simpanan atau perlindungan kita. Alam sekitar seharusnya dijaga, karena alam sekitar bukan sahaja digunakan pada masa sekarang, tetapi akan digunakan sehingga beratus-ratus tahun lagi. Alam sekitar kini semakin tercemar, karena terdapat pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab, sehingga menyebabkan timbulnya pelbagai isu alam sekitar di Malaysia, seperti spesies yang terancam, penebangan pokok, pembuangan sisa-sisa toksik, pencemaran air, pencemaran sungai, dan sebagainya. Coba hadirin bayangkan jika alam sekitar tercemar dan flora dan fauna kita pupus, adakah kita boleh hidup dengan tenang dengan keadaan seperti itu? Oleh itu, pelbagai kepentingan yang perlu kita lakukan untuk menjaga khazanah negara yang ada ini. Hadirin yang saya kasihi sekalian, alam sekitar sangat penting untuk mengekalkan ekosistem dan habitat yang sehat. Kita sedia maklum bahwa alam sekitar seperti hutan belantara, gunung kanang, dan laut merupakan habitat atau tempat tinggal flora dan fauna. Alam sekitar kita sepatutnya dijaga karena alam sekitar adalah segala sesuatu yang perlu kita jaga dalam kehidupan kita, dan ini merupakan tindakan untuk pelbagai pihak menjaga khazanah negara kita. Misalnya, pokok yang menyerap gas karbon dioksida dan melepaskan gas oksigen untuk kegunaan darah kita, supaya kita kekal untuk hidup. Kegunaan-kegunaan yang asas ini dan sangat penting yang kita tidak dapat titik beratkan kepentingan ini adalah sangat penting untuk kita cerna dan kita pikirkan sebaiknya untuk menjaga alam sekitar ini. Kecanggihan dan kemajuan sains dan teknologi pada hari ini tidak akan dapat menggantikan alam sekitar kita jika kita tidak bertanggung jawab untuk menjaga khazanah negara yang ada. Coba hadirin sekalian pikirkan dan bayangkan jika suatu hari nanti flora dan fauna tidak ada di negara kita dan kita kehilangan akan keindahan yang ada ini. Hadirin yang saya hormati, alam sekitar penting juga untuk sumber bakalan air bersih dalam kehidupan seharian kita. Bukan sahaja pada masa kini, tetapi pada masa akan datang. Jika semakin hari semakin tercemar air yang ada, bagaimana untuk digunakan pada masa hadapan? Bagaimana dengan generasi masa akan datang untuk menggunakan air yang ada? Adakah kita akan meninggalkan mereka dengan sisa-sisa air yang begitu kotor di negara kita? Oleh itu, hadirin yang sekalian, betapa pentingnya untuk mengekalkan kebersihan air ini, sebab sumber air ini merupakan salah satu sumber bakalan air bersih. Misalnya, air yang disalurkan di pipe rumah kita, ia memerlukan loji rawatan yang rapi dan memerlukan perawatan yang bersih. Namun bagaimana pula dengan sisa-sisa kimia? Adakah sisa-sisa kimia yang dibuang di dalam sungai memerlukan rawatan yang rapi? Perlu kita ketahui bahwa sisa-sisa kimia ini juga memerlukan rawatan yang rapi, namun rawatan ini memerlukan rawatan yang lebih khusus berbanding dengan air yang disalurkan di rumah kita. Oleh itu, betapa pentingnya untuk kita menjaga kebersihan air untuk keperluan seharian kita. Sebab kepentingan air bukan sahaja untuk memasak, bukan saja untuk mencuci kain, tetapi banyak kepentingan air dalam kehidupan kita. Hadirin sekalian, pentingnya alam sekitar di negara kita karena alam sekitar merupakan puncak ekonomi negara kita yang menarik pelancong dari luar untuk datang di negara kita. Pelancong tempatan juga untuk datang di negara kita. Banyak khazanah di negara kita yang menjadi tarikan-tarikan pelancong untuk datang di negara kita. Ekonomi merupakan sumber utama di negara kita. Jadi, untuk menjaga ekonomi kita semakin meningkat sekian hari,
kita harus menjaga dari segi pelancongan. Karena dari segi pelancongan, ekonomi kita akan menjadi semakin berkembang. Disebabkan ini, ramai pelancong-pelancong dari luar seperti influencer dari luar, seperti Indonesia, Singapura, Brunei, akan datang di negara kita untuk merasakan keindahan yang ada di negara kita. Keindahan yang ada di negara kita seperti pulau-pulau yang indah, pantai-pantai yang cantik, negara kita dikelilingi oleh hutan belantara. Ini merupakan salah satu tempat yang akan menjadi pusat pelancongan yang untuk mereka meluangkan masa lapang mereka. Keindahan-keindahan yang ada ini tidak ada di negara lain. Hal ini disebabkan negara kita masih kaya dengan kehidupan flora dan fauna. Dan ini akan membuatkan mereka tertanya-tanya, bagaimanakah keadaan Malaysia, apakah yang ada di sana, dan mereka akan tertarik untuk datang di negara kita. Oleh itu, pelbagai pihak harus mengambil tanggung jawab untuk menjaga khazanah negara ini. Karena apabila khazanah negara ini tercemar, contohnya seperti kejadian yang baru-baru berlaku di zoo negara, yaitu banjir kilat. Baru-baru ini berlaku banjir kilat di zoo negara dengan merugikan lebih daripada 300.000 ringgit. Hal ini bukan saja merugikan sebelah pihak, tetapi banyak pihak yang terpalit bersama serta merugikan banyak uang ringgit untuk banjir kilat tersebut. Hadirin tidak merasa terkilan, tidak merasa sedih akan hal-hal yang berlaku ini, sehingga banyak benda yang berlaku, banyak isu yang berlaku di negara kita, dan ekonomi negara kita akan terjejas dengan tindakan kita yang tidak bertanggung jawab. Hadirin yang dihormati, menjaga alam sekitar bukanlah sesuatu menjaga semudah menjaga hewan ternakan. Alam sekitar merupakan alam yang sangat penting untuk kita jaga. Jika alam sekitar kita tercemar, kita tidak mahu menuding jari ke arah pihak lain, menuding jari di mana sahaja yang kita ingin babitkan bersama. Kita harus melihat ke dalam diri kita sendiri untuk memajukan terus alam sekitar kita dan untuk terus membangun negara kita dengan menjaga kebersihan alam dan alam sekitar kita. Jaga tanggung jawab kita, jaga sikap kita untuk negara kita, supaya akan lebih banyak pelancong datang dari luar, akan lebih banyak pembangunan yang berlaku di negara kita apabila alam sekitar kita terjaga. Kita sepatutnya mencontohi sikap masyarakat Jepun, di mana mereka mempercayai alam sekitar, bahwa mereka, jika alam sekitar mereka bersih, kehidupan mereka juga akan bersih dan segar. Oleh itu, bagaimana dengan pihak-pihak kita, masyarakat kita pada masa kini, jika mereka juga melakukan hal yang sama seperti negara Jepun dan mengaplikasikannya di negara kita, tidak mustahil suatu hari nanti negara kita akan tersenarai sebuah negara yang sehat dan bersih. Oleh itu, adalah penting untuk bagi setiap pihak, bukan sahaja pihak-pihak yang tidak mempunyai jawatan yang tinggi, pihak-pihak yang mempunyai jawatan tinggi, semua pihak harus bertanggung jawab. Semua pihak harus mencintai alam sekitar. Karena mencintai alam sekitar bukan sahaja dapat dilakukan oleh diri sendiri, tetapi kita sepatutnya berganding bahu untuk menjaga alam sekitar ini, supaya semua benda yang berlaku di negara kita akan dapat memurnikan negara kita, dan kita harus mencintai alam sekitar dengan tindakan kita sendiri. Semuanya bergantung dengan tindakan kita sendiri. Oleh itu, adalah penting untuk menjaga khazanah negara kita, karena khazanah yang indah akan memberikan kita kehidupan yang indah dan kehidupan yang sangat bahagia dalam kehidupan yang seterusnya. Kita harus memberikan alam sekitar ataupun mewariskan alam sekitar kita kepada anak-anak kita pada masa akan datang, supaya mereka benar-benar menikmati alam sekitar yang ada pada hari ini dan pada masa akan datang, supaya rasa yang sama akan diberikan dan kita akan kekal hidup sehat tanpa ada apa-apa penyakit yang akan datang pada masa akan datang lagi. Itu sahaja pidato saya pada hari ini. Terima kasih panel juri dan semua warga-warga yang menonton pidato saya pada hari ini. Itu sahaja, sekian dan terima kasih.